No rest, no rest. No rest, no rest. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. Palprirokno lifetime jora jelo ma twinai. Palprirokno lifetime jora jelo ma twinai. Aya khe andolon cholenai. Palprirokno lifetime jora jelo ma twinai. Aya khe andolon cholenai. No, we want justice. We want justice. We want justice. We want justice. Cholenai, cholenai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Thwinaini nukhungo taha khoti puron pangkhiye marinai. Marinai, marinai. Thwinaini nukhungo taha sorkari kaham khiye naikanda ma khenai. Ma khenai, ma khenai. Aya khe andolon cholenai. Cholenai, cholenai. We want justice. Justice, justice. Tini 18 tarik, chini Ganganagar Twiksuma region, akhe chini Ganganagar RD block ni bisingo je chini juaing tongnai rok, joto ro chini elaka basi, chwng ro program chio, state pa chwng mileye tini lai thangnai 12 tarik o chini takhu, chini Gonda Twisa o chwng joto sio, chini takhu Parameswar Reang no brekhiye bungno mela o naithangtwi bono bikhe buthai hiya. Armi tini chwng thwi kwrwngmo ding, jati bahangmo ding, akhe chwng Tiprasa wngmani bo pandao tini chwng khasao. Armi chwng tini ro elakar, chini Ganganagar ni elakar chwng joto phaiye, chwng tini chwng candle rally kheyo. Chini main uddesho khe je abo buthainai rokno chwng khnaha to, jail rokno chokti wngye. Aring pho sudu abo khruk briya, tre je bungno mthwinai rok jotono je police prosason brao rutuk khukye, abono dephe dephe brao no thwi hani jail o marinai. Akhe chini thaini ma demand khe thwi thangmo nukhungni borok rok chwng tre thwi thang ba praine chwng tre manya. Ari pho bini nok borok mma mpha akhe tre bini mtasong tongpaio, brao-ni sakao compensation rang bang khe marinai. Akhe nok o brao-ni bak panda chu ani bak panda keha brao no government ni service ding khe bo keha brao no marinai. Bo khe chwng naio. Armi chwng jephung tho tini chwng bo chini rally ni madhyame chwng samchuo je Tripura hao joto borok tongnai rokni chwng ro tribal tongo, non tribal chwng jotono tongo, chwng joto thahano chwng tongo. Armi bai chwng kehano pho chwng bodin khe chwng kheya, chwng nain thangkhe chini Tripura ni history o pho chwng naidi, keha chini non tribal tongnai rokno chwng bodin khe chwng keha khemo kwrwi. Armi bai tang jora chini Tripurasa ni sakao bibinno bodin khe chwng buthemo chwng nugo, chini thwi thangnai chini takhu late Biswajit je fire serviceman, bono pho chwng nugo, bini tok pho chwng justice maya. Ar Reang bungno buthainai rokno kaham khe thik mote bungno justice marinai, akhe je buthainai rokno bo thwi hani lifetime borokno jail o ma twinai. Akhe bini bok ye joto je ain tongmo dei, thik mote babe bungno prosason rok bungno manainai. Bono chini samo chwng chumong ha.